mwakupangira compost atemwa umufundo. Compost ilenga omushili ukunonka pantu ifusha obwingi bwa mufundo mu mushili ifisabonga fyamena firakula ifyayemba umulandu wa compost. Pakupanga compost mufire mwawundika ifintu fyapusana n'okupanga empiri. Olupiri lwa compost lufire lwaba 2 mita mu butali na 2 meters mu bwipi. Impiri ishinono tashipanga bwangu compost. Olupiri lufire mwalupangira mu pepi nebala muleri minamu. Okukupangira mu pepi kwa lupiri lwa mufundo kulalenga okwangu fyanya inchito ile muletunta compost n'okubika mwibala. Kuti mwatampa okupanga omwina wa compost inshita ili yonse. Lelo inshita ya mayinsa eisuma okupangiramo impiri ya compost. Pantu ifyapala imisalu nefyani kuti fyabola bwangu. Fyonse fimena fyalikwata carbon, manure yafinama fyonse yalikwata nitrogen, oxygen, amenshi, ichipuki, ukufina kwa mushili. Notishishi tusangwamo filafwaika pakupanga compost. Tampeni okupanga omwina wa compost na foundation ili 15 to 20 cm okuingira panshi. Ilyo muleyambako okupanga olupiri bomfyeni nangu imisebo shamataba n'emisambo ya fimuti. Iyi foundation yakulenga omwela uleingira mu mwina wa compost. Ifyalako nkapo tafifwile fyakumyana nefibiye. Eicho twala abikapo amabula ya nkonde nangula aya cabbage. Ingata mukwete fyonsefi na amapepala kuti yabomba. Nomba bikenipo amabula ya musalu nechani chauma fyonse ifimena mu mushili kuti mwafiposapo. Ififitwa carbon sauce. Ilyo mwawundika ififintu fyapusana okulingana na 25 cm ambeni ukutapilishapo. Ilyo mwapwisha okutapilisha bomfyeni manure ya ngombe, koko, mbushi na amabula ya chilemba nangula inyangu. Ififintu mwawundika efyakwata nitrogen. Yisuma nitrogen pantu ilafwilisha ukubola bwangu. Bikenipo iloba nangula umushili ukulingana na 5 cm. Ukuti ifyo muundike fibole bwangu kuti mwaposa po emito ilefu mapambaula nefintu muleposa ilyo mwapwisha ukuipika nangula ukulya. Mwibikapo emipusa ya nama, imilopa ya fintu muleipika nangula amafuta ya nama pantu bakoswe nishibala afula. Chila chintu mwayanshikapo pamwina wa compost sanshilishenipo amenshi. Akuundikenipo na fimbi mpaka epo mulefwaya ipele mu butali. Mufwire mulepusanya ilyo mwaundika ifya amabula ifyalako nkanyapo fifwire fyakwata manure ya ngombe, koko nangula mbushi. Konkanyenipo ukutapilisha. Ichakulekelesha bikenipo imipukutu ya mataba nefyani. Mumbali imbenimo umufolo umwakuti amenshi yonse muletapilila yengekala pakutila umufundo wiya na amenshi. Pakati kampili epambila okubola n'okupanga umufundo palakaba okufika 65 degrees Celsius. Eicho nga mulefwayo okwishiba inga ifintu muundike na fyamba okubola somekenimo akamuti pakati ka uyu mpili. Ilyo mwakafumya kafwile kaumfika okukaba inga mwaikata kuntu kufumine umwafunda. Ingata kuli mfula mufwile muletapilisha ifintu muundike umukumo mu mulungu. Ifintu muundike mufwile mulefisankanya pakuti ifili panshi fyayisa pamulu nefili pamulu nafyo fyayisa panshi. Ukupanga kwa mfundo kulanguka ingana kukaba palesangwa amenshi elo balefisankanya chilanshita. Ifya misalu nangula amaluba filabola bwangu nga mulefi putulamu pakutila tafili ifyakulya sana. Nga mulesa nkanya fintu muundike na fosholo
umukumo mumulungu ninshi umufundo kuti wapangika bwangu atemwa mumwenshi wa chibiri inga yapangika iramoneka iyafutulukira elo tayikatana sana. Ngatamulesankanya fintu muundike kuti fyakula mpaka imyenshi 6. Imisongile ya compost tayashupa nga yapangika mwifusha amenshi nga yaba kwati yaumisha vikenipo amabula, imisalu, nangula ifyani fishauma. Compost atemwa umufundo ulalenga okukula bwino kwa fisabo nga mulefu aya kuti mwaishitisha kubalimi balebyala. Ilyo abantu balebyala umufundo wa mushili ulayo ulechepa eicho compost ilafuilisha sana.